Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Ӕппӕт Уӕрӕсейы Конституцийы хъӕлӕсгӕнӕн бон уыдзӕни фыццӕгӕм июлы. Ног низы фӕзынды тыххӕй Центрон ӕвзарон къамис сцӕттӕ кодта сӕрмагонд документ. Республикӕйы ӕвзарӕн къамисы ахуырадон центры сарӕзтой ӕвзарӕн хайады модель. Се ргом аздӕхтой дистанцион хуызы хъӕлӕс кӕныны процедурӕмӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты байгом кӕндзысты егъау бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ гом арвы бын. Цавӕр уавӕрты цӕудзӕн хъӕлӕс кӕныны процедурӕ, радзурдзыстӕм. Ног амбулатори аразынц Чермены хъӕуы. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Медицинон объект бирӕ рӕстӕг уыд заууат уавӕры. Цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕуы цӕрджытӕ, уый базыдтам. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы хистӕр кары адӕм абон лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ. Цалдӕр мӕймӕ цы ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон абон сфӕлхат кодтой сӕрмагонд практикон фӕлварӕнты фӕрцы. Ахуырты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 302 пациенты, 41-мӕ коронавирус сбӕрӕг кодтой. Дыууын аст рынчыны сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны инфекцион корпусы ис дыууын сывӕллоны ӕмӕ карджын 13 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын ӕхсӕз адӕймагмӕ. Реанимацийы ис цыппар сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 530 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 37 адӕймаджы. Дыууын ӕхсӕзӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕвӕстиатон бастдзинады номыр у 33, 39, 69. Республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы ахуырадон центры сарӕзтой ӕвзарӕн хайады модель. Нысангонд ӕрцыд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынд ӕмӕ Уӕрӕсейы центрон ӕвзарӕн къамисы инструкцимӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой дистанцион хуызы хъӕлӕс кӕныны процедурӕмӕ. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом кӕндзысты егъау бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ гом арвы бын. Бӕстыхӕйтты сӕвӕрдзысты сӕрмагонд нысӕнттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзарджытӕ ӕххӕст кӕндзысты социалон дистанци. Уӕрӕсейы Конституцийы хъӕлӕсгӕнӕн бон уыдзӕни фыццӕгӕм июлы. Ног низы фӕзынды тыххӕй Центрон ӕвзарон къамис сцӕттӕ кодта сӕрмагонд документ. Уымӕ гӕсгӕ фӕзынд ивддзинад. Адӕмӕн хъӕлӕс кӕнын бар уыдзӕни ӕнӕхъӕн къуырийы бӕрц. Ӕрмӕст ӕвзарӕн хайады нӕ, фӕлӕ уынгты дӕр, хӕдзӕртты раз, кӕртты. Ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ ӕрбацӕудзысты, чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, хъӕлӕс кӕй фӕнды схъӕлӕс кӕнын, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай дӕр ма ӕвзарӕн къамисты лӕвар дӕтдзысты хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ. Миллиард сомӕй фылдӕр Уӕрӕсейы пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайад бафыста ӕртӕ азы ӕхсӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн. Курдиӕттӕ исгӕйӕ ӕппӕты арӕхдӕр рӕдыд у банчы реквизиттӕ раст кӕй нӕ баххӕст кодтой, уый. Ахӕм уавӕры паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат бӕлвырдгонд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ адӕм сӕ фӕрӕзтӕ нӕ райсдзысты. Уавӕр сраст кӕнынӕн пенсион фонды кусджытӕ дзурынц, курдиат чи балӕвӕрдта, уыдонмӕ ӕмӕ реквизиттӕ сбӕлвырд кӕнынц. Специалисттӕм бадзурӕн ис сӕрмагонд номырмӕ дӕр, фӕндзай иу, стай, 92. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрд цӕуынц иу хатт ӕмӕ сӕ бӕрц у 10 000 сомы. Курдиат ныуадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы фыццӕгӕм октябры онг. Курдиӕттыл бакусынц фондз бонмӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст ӕрцӕуынц ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Материалон ӕххуысӕй спайдагӕнӕн ис алкӕмӕн дӕр. Бинонты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ социалон ӕххуысы фиддонтӕй аразгӕ нӕу. Гуйты Георгий ахст уавӕры уыдзӕн ноджы 6 мӕйы. Уый тыххӕй нӕ телеуынынадӕн фехъусын кодта йӕ адвокат Батырты Сослан. Дун ӕртыккӕгӕм июны Гуйты Георгийы уголовон хъуыддаджы фӕдыл арӕзт уыдзӕн рагагъоммӕ ӕмбырд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гуйты Георгийы азымджын кӕнынц террористон мадзӕлттӕн банчы картӕтӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй ӕрвыста, ууыл. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый 7201 сом арвыста Уӕрӕсейы ӕнӕзакъоныл нымад чи у, Исламское государство, зӕгъгӕ, организацийӕн. Йӕхи ӕмӕ йӕ фарсхӕцджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы ӕхца арвыста хӕрзаудӕн фондмӕ мӕгуыртӕн баххуыс кӕнынӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Георгий изоляторы ис афӕдз. Вчера было заседание суда по ходатайству прокурора. Суд продлил меру пресечения еще на 6 месяцев, на период, пока будет длиться судебное разбирательство. В принципе, вот это все, если коротко. Судья сказал, что ориентировочная дата начала судебного разбирательства – это 23 июня. На эту дату будет назначено предварительное слушание, по результатам которого суд вынесет определение о том, чтобы назначить дело к судебному разбирательству и рассматривать по существу, либо, очень надеемся на это, вернет дело на доследование, если поймет, что доказательств недостаточно на сегодняшний день для того, чтобы доказать вину Буева в совершенных преступлениях, которые ему инкриминируются. Къаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд аргъӕвтой, азымджынтӕй иуы адвокат ӕмбырдмӕ кӕй нӕ сӕмбӕлд, уый аххосӕй. Дарддӕры ӕмбырд снысан кодтой ӕвдӕсӕм июньмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, тӕрхондоны ӕмбырдтӕ баурӕдтой авд мӕйы размӕ. Уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытӕ арвыстой медицинон экспертизӕйы бюромӕ Мӕскуымӕ. Биологон ӕрмӕджытӕн иртӕстытӕ сарӕзтой ӕндӕр специалисттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2015 азы фыццӕгӕм ноябры Цкъаты Владимир пъӕлицӕйы хайадӕй бахауд рынчындонмӕ. Дыккаг бон реанимацийы амард. Цы бартӕ сӕм хауд, уымӕй фылдӕр спайдагӕнгӕ адӕймаг кӕй фӕмард, уымӕ гӕсгӕ азымджын кӕнынц 10 пъӕлицӕйаджы. Ӕрдӕгарӕзт бӕстыхайы сӕр чи хъазыд, уыцы ӕнахъом сывӕллӕтты ныййарджыты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Ахӕм хуызы ӕфхӕрд ӕрцӕудзӕн, бирӕуӕладзыгон хӕдзар кӕй бӕрны ис, уыцы арӕзтадон компани дӕр. Ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй гӕнӕн ис, ӕмӕ компани бафида 100 000-ӕй 300 000 сомы бӕрц ивар. Дзӕуджыхъӕуы Терчы фалейы районы прокуратурӕ аиппытыл бакуыста. Сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзтадон объектты алыварс фӕзындзӕн ӕфсӕйнаг быру, бауадздзысты рухс ӕмӕ дзы хъахъхъӕнӕджы сӕвӕрдзысты. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ сывӕллӕтты тӕссаг рӕттӕм ма бауадзыны тыххӕй профилактикон мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Ӕвӕгӕсӕг цы арӕзтадон фӕзуат раиртасой, уыдоны хицӕуттӕ та закъонмӕ гӕсгӕ дзуапп дӕтдзысты. Внимание, дети, зӕгъгӕ, профилактикон акци цӕуы Мӕздӕджы районы. Мадзалы сӕйраг нысан сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Сӕрдыгон рӕстӕг сабиты бахъахъхъӕнын паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Мӕздӕджы районы сарӕзтой 200 конкурсы ӕмӕ викторинӕйы. Афӕдзы райдианӕй районы сывӕллӕттимӕ баст фӕндаггон фыдбылызты ӕрцыд фондз, сӕ аххосаг шофырты фӕндагмӕ, шофыртӕ фӕндагмӕ лӕмбынӕг кӕй нӕ кӕсынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг къӕрцхъус нӕ вӕййынц. Инспектортӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаджы сӕрты раст ахизыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕмбарын кодтой, сабитӕ хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ хъуамӕ баст уой ӕдасдзинады ронӕй, уӕдӕ рухсыздахӕн нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн ӕвӕрынц пандустӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты рагӕй тыхстысты ацы фарстайы фӕдыл. Ӕрӕджы горӕты арӕзтады управленийы специалисттӕ пандус сӕвӕрдтой фӕллойы ветеран Хъараты Анисияйӕн. Сылгоймагӕн йӕ кармӕ ӕмӕ йӕ низмӕ гӕсгӕ хибарӕй цӕуын йӕ бон нӕу. Социалон фӕдзӕхстады фонды ветеранӕн рахай кодтой коляскӕ, фӕлӕ хӕдзары рахизыны пандус кӕй нӕ, кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ дзы нӕ пайда кодта. Ныр цалдӕр азы фӕстӕ Хъараты Анисияйӕн йӕ бон у уынгмӕ рахизын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты сӕрмагонд инвестицион программӕйы фӕрцы. Дзӕуджыхъӕуы арӕзтады управленийы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм куыстытӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы хистӕр кары адӕм лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ. Цалдӕр мӕймӕ сын ног зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон абон сфӕлхат кодтой сӕрмагонд практикон фӕлварӕнты фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны национ проекты фӕлгӕты цы сӕрмагонд программӕ ис, уый ныр цалдӕр азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй кусы Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Цы ахуыртӕ дзы цӕуынц, уыдон дзуапп дӕттынц WorldSkills ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ацы ахуыргӕнинӕгтӕ фыццаг хатт не рбадтысты партӕты уӕлхъус. Ног зонындзинӕдтӕм тырнгӕйӕ ӕрмӕг теорийы хуызы нӕ исынц, фӕлӕ ма сӕхи фӕлварынц практикӕйы хуызы дӕр. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдон сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Раздӕр фӕлварӕнтӕ дӕттӕм. Ацы программӕмӕ тыххӕй бахаудтӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ куысты хабар зын у. Мӕ ахӕм дӕр адӕймаг истӕуылты йӕхи ахуыр кӕны. Ӕз дӕр специальностмӕ райсдзынӕн, кӕддӕр дӕ хӕдзары дӕр исты кусдзынӕ, плотничы куыстытӕ кӕндзынӕ. Ис инструменттӕ ӕртӕккӕ алкӕмӕ дӕр. Уый дӕр дӕ хӕдзарӕн пайда у. Дӕ хӕдзарӕн дӕр, дӕ сыхагӕн дӕр, йе рдхӕрдтӕн дӕр куы ӕххуыс кӕнай ӕмӕ куы акусай, уый дӕр хорз хабар у. Колледжӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ у, ацы хорздзинад кӕнынц адӕмӕн, пенсиисджытӕн. Ӕмӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы хистӕр кары адӕм дӕттынц фӕлварӕнтӕ ног технологитимӕ баст дӕсныйадӕй. Мӕ ахуырады программӕ хистӕр кары адӕм ахуыр кӕнӕм. Махмӕ дӕттынц абон фӕлварӕнтӕ дыууӕ компетенцийӕ инженерный дизайн кад ӕмӕ веб-дизайн. Мӕскуыйы нын дӕттынц, ӕрбарвитынц фӕлтӕрӕнтӕ ӕмӕ сӕ мах раттӕм нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Ӕхсӕз сахаты цӕуынц сӕ фӕлварӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Кавказы технологон колледжы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой, хъӕдӕрмӕгимӕ чи архайы, уыдон дӕр. Ацы бынаты та нӕлгоймӕгтӕ ахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусын, рагагъоммӕ сын бацӕттӕ кӕнынц хъӕд. Уый фӕстӕ та сӕ сахуыр кӕнынц, хахнывимӕ куыд кусын хъӕуы, уый. Уый фӕстӕ та уыцы хахнывмӕ гӕсгӕ райдайын кӕнынц цавӕрдӕр конструкци. Зӕгъӕм, хъӕдӕй ис скӕнӕн мӕнӕ ахӕм хӕдзары уӕллаг хай. Хъӕдӕрмӕгимӕ куыст ӕнцон нӕу, зӕгъы Цӕгат Кавказы технологон колледжы ахуыргӕнӕг Къӕбысты Луху. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у рӕстӕг. Чертежты фыццаг сахуыр кӕнын ручной инструментыл сӕ ахуыр кӕнын, куыд кусын хъӕуы стамескӕтӕй. Стӕй дарддӕр уже чертежтыл ахуыр кӕнын райдам, уым фӕстӕ оборудование сӕ райдам ахуыр кӕнын. Мӕ, ну, раст зӕгъгӕ, кӕстӕртимӕ гыццыл ӕнцондӕр вӕййы, хистӕртӕн дӕр куыстытыл сахуыр сты мӕ сын гыццыл зынгомӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ джисмӕ сразу фӕхатынц ускуыст. Ну, еутӕ гыццыл фылдӕр рӕстӕг фӕхъӕуы ахуыр кӕнын. Ну, сӕ фылдӕр бамбарын, сӕ тыххӕй басан чи райсынч. Национ проект «Демографийы» фӕлгӕты федералон проект «Хистӕр фӕлтӕр» ӕмӕ WorldSkills-ы цӕдисы руаджы хистӕр кары адӕм сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ ацы программӕйы фыццаг хатт нӕ архайынц. Ныр цалдӕр азы дӕргъы аграрон-технологон колледжы разамынды хъӕппӕрисӕй пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдон райстой ног дӕсныйӕдтӕ, уыимӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынц. Программӕ конд у дунейы организаци WorldSkills ӕрыгон профессионалтӕ. Йӕ уымӕн скодтой, сӕ тыххӕй ӕрыгӕттӕ фӕндзай азы фылдӕр кӕуыл цӕуы, райсой ног дӕсниӕдтӕ. Чи дзы дурамайӕджы райста дӕсниад, чи дзы кӕрдзыны дӕсниад райста, чи дзы электричы дӕсниад, ӕндадзӕджы дӕсниад, хъӕды куысты дӕсниад. Ме ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ дӕр куы нӕ цыдаид, уӕд не рбацыдаиккой ӕмӕ ног дӕсниад нӕ сахуыр кодтаиккой. Ам Хуыйӕг, электрик, хӕринаггӕнӕг, хъӕддӕсны, ӕндадзӕг ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Ацы ахуыртӕ сты лӕвар. Ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дӕсныйад райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын, уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ног амбулатори аразынц Чермены хъӕуы бындуронӕй йӕ цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, медицинон объект бирӕ рӕстӕг уыд заууат уавӕры. Цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕуы цӕрджытӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Байхъусӕм ӕм. Ӕгкацаты Беллӕ Чермены хъӕуы администрацийы кусы къорд азы дӕргъы. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕппынӕдзух бӕллыд йӕ райгуырӕн хъӕуы райрӕзтмӕ. Йӕ куысты бынаты куы рлӕууыд, уӕдӕй нырмӕ йӕхиуыл ӕнауӕрдгӕйӕ архайы, фӕнды йӕ, цӕмӕй Чермены хъӕуы цард хуыздӕрырдӕм ива. Уӕдӕ йын ахсджиаг у социалон объектты райрӕзт дӕр, уыдонӕй иу хъӕуы амбулатори. Абоны онг мах цалцӕг кӕнӕм нӕ дохтырты хӕдзар ӕмӕ йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уыди тынг заууат ран уавӕры, тынг заууат уавӕры. Фӕлӕ скодтой тынг рӕсугъд, тынг аив. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ӕмӕ нӕ дохтыртӕ кӕдӕй-уӕдӕй бацӕудзысты тынг рӕсугъд цалцӕггонд хӕдзармӕ ӕмӕ сын скӕндзысты ног аппаратурӕ дӕр. Чермены хъӕуы бынӕттон амбулатори ӕрӕджы ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. 20 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой. Дохтыртӕн ахӕм уавӕрты зын уыдис кусын. Хъуыддаг хорзырдӕм аивта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Чермены хъӕумӕ куы рцыд, уӕд. Амбулаторий бахаудта национ проект «Здравоохранение»-мӕ. Чермены хъӕуы амбулатори хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ уымӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныртӕккӕ уал рынчынты исынц колхозы раздӕры разамынды бынаты. Ныртӕккӕ Чермены хъӕуы дохтыртӕ кусынц мӕнӕ ацы бӕстыхай. Куыд уынут, афтӕмӕй дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр дохтыртӕ архайынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кусын. Кӕд уавӕртӕ хуыздӕрхъуаг сты, уӕддӕр адӕмы ххуысмӕ цӕуынц. Абон мӕ фыд ӕрбакодтон раздӕры правленимӕ. Уавӕртӕ дзы нӕма ис, фӕлӕ куыддӕрты быхсӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм исты ххуысмӕ. Амбулаторийӕ уӕлдай ма Чермены хъӕуы цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар дӕр. Уыимӕ ма дзы аразынц ног скъола. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Севкавказэнерго-йы бавнӕлдтой электрон тыхы хызтӕ ног кӕнынмӕ. Уый фадат дӕтты хъӕутӕ энергийӕ хуыздӕр сифтонг кӕнын. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ хъӕугӕ уавӕртӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц хибахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Рахизфарсы районы специалисттӕ сцалцӕг кӕндзысты 2,5 километры ӕмӕ 38 цӕджындзы. Уый руаджы цӕрджытӕ электрон тыхӕй цух нал ӕййафдзысты. Энергетиктӕ пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй. Афӕдзы кӕронмӕ Рахизфарсы районы специалисттӕ электрон тыхы телтӕ баивдзысты ног Бӕтӕхъойы ӕмӕ Зилгӕйы. Цӕгат-Кавказаг форум Машук ацы аз ацӕудзӕн онлайн хуызы. Ныридӕгӕн арӕзт уыдзӕн иуӕндӕсӕм хатт. Ахӕсдзӕн дӕсӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ. Мадзалы архайынмӕ курдиат бадӕттын йӕ бон у 18 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Регистраци скӕныны бар ис дыууынӕм июльмӕ. Форум арӕзт уыдзӕн ӕртӕ сменӕйӕ. Ацы аз архайджыты нымӕц уыдзӕн 3000-мӕ ввахс. Фыццаг смена «Глобальные вызовы», зӕгъгӕ, баст уыдзӕн экологийы, бархионты куыст, IT-технологиты ахуырад, амалхъомдзинад ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Дыккаг смена «Национальный код», медиа, ӕппӕтадӕмон ӕмӕ культурӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ, спорт, культурӕ, аивад. Ӕртыккаг смена та «Мастерская сообществ», баст уыдзӕн сервис ӕмӕ туризмимӕ, политикӕ ӕмӕ паддзахадон разамынд. Онлайн хуызы форум ратдзӕн хорз гӕнӕнтӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Проекттӕ бахъахъхъӕнын, культурон ӕмӕ альтернативон программӕты бацархайын уыдзӕн фадат фенын зындгонд уазджыты дӕр онлайн хуызы. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны боныхъӕды тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хӕстӕгдӕр рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ рауара тӕркъӕвда. Тӕссаг у их рауарынӕй дӕр, уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕимӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикон гидрометцентр. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ тӕссаг у донивылдтытӕй. Ахӕм боныхъӕд аххӕсдзӕн 12 июньмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи фыдбылызӕй хизой. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.